Hnub no kuv yuav coj peb tuaj saib lawv txiav kab tsib yom. Txiav tau ces yuav tsaws rau saum tsheb, rau tsheb thauj mus muag rau Suav. Tej kab tsib ntau tiag tiag, nej ntsia puag tim tej tid daj rhuv, tsheej roob tsheej hav zoo nkaus li peb ua nplej ua pob kws thiab na. Ua ntau tshaj, txiav tsis txawj tag li, txiav ib xyoos puag ncig los txog caij ntuj nag mas twb txiav tsis tau tas thiab lauj. Cov ua ntau ntau mas txiav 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 txog thaum ntuj nag nqes los haj tseem txiav tsis tau tag yom. Tau nyiaj kawg na, tau nyiaj thiab cov lawv ua ntau ntau mas lawv ntiav zog thiab. Tuaj txiav kab tsib na kwv tij Hmoob. Peb cov uas nyob rau tej khej uas tsis ua tej kab tsib ces saib na, tej kab tsib muag ces ua li no lawm. Khwv tshaj plaws li thiab na, tab sis mas thaum tau nyiaj mas kuj tau nyiaj kawg thiab. Ua ntau li ntau tsheej roob tsheej hav txiav tau ces tsaws rau saum cov tsheb loj loj no ces tsheb no thauj mus muag rau Suav, sab kawg nkaus thiab.